El bruxismo es una condición que te hace rechinar o apretar los dientes de forma involuntaria, generalmente durante el sueño. Afecta a millones de personas y puede tener graves consecuencias para tu salud bucal. Los síntomas del bruxismo incluyen dolor de mandíbula, de cabeza y de cuello, desgaste del esmalte dental, sensibilidad dental, fracturas dentales, dificultad para abrir la boca. Si sospechas que puedes tener bruxismo, es importante que consultes a tu dentista lo antes posible. No ignores el bruxismo. Protege tu sonrisa y tu salud general.